Croeso heno I Eisteddfod AmGen. Mae Dafydd Johnston yn Aberystwyth a dwi'n yn Nant Peris. Wel, hanner canrif yn ôl, roedd na wr ifanc a gitar, Dafydd Iwan o ran enw, yn canu am wr o sais oedd yn meddwl nhw yn darllen Dafydd ap Gwilym yn ei wely bob nos. Ond heno, rydw I am gyflwyno I chi wr arall o'r ochr draw I Glawddoffa, sydd nid yn unig yn gwneud hynny, ond mae hefyd wedi cyfrannu'n sylweddol at yn gwybodaeth a'n dealltwriaeth ni o'r bardd hwnnw o'r 4edd ganrif ar 10. Yr athro Dafydd Johnston ydi hwnnw, a fod I pennaeth y ganolfan uwch Chyfrydiau Cymreig a Cheltaidd Prifysgol Cymru yn Aberystwyth. Mae o fel sawl un arall a wnaeth gyfraniad gwyw I fyd lle a hanes Cymru yn y blynyddoedd diweddar yma yn un o ddaeth yma. Ac addysgodd yn Iaith ni, wirionodd ar yn llenyddiaeth ni, gan fynd ati wedyn i'n goleuon ni gyda'i ymchwil. Wel, un o ddynion Sir Efrog ydi Dafydd, a fi'n athro yn y Gymraeg ym Mhrifysgol Abertawe gan ddarlithydd yng Nghaerdydd cyn hynny, gach chi'n dod yn bennaeth y ganolfan yn Aberystwyth. Fi ddadl mae Dafydd Johnston wedi mynd i'r afal ac astudiaethau Cymraeg mewn sawl cyfnod. Ond efo golygu ar waith pobl fel Gitar Glyn, Lewis Glyn Coffi a Llywelyn Goch a Meirig Hen. Y bardd sydd wedi mynd â'i fryd ydi Dafydd ap Gwilym, y bardd o Geredigion a hynny am 20 mlynedd. Felly, pwy'n well I gyhoeddi peth o lafur diflino'r blynyddoedd hynny yn y gyfrol ddiweddara wasg Prifysgol Cymru na Dafydd Johnston. 10 mlynedd yn ôl, fe gawson ni o'r un wasg y gyfrol cerddi Dafydd ap Gwilym, sydd yn dal y drws yn gorad ar ddiwrnod braf. Ac fe gawson ni llynedd, os ydw i'n cofio'n iawn, falle blwyddyn cynt erbyn hyn, fe gawson ni hefyd gan Dafydd gyfrol oedd yn mynd â ni I ardaloedd roedd Dafydd ap Gwilym yn gyfarwydd â nhw. Mae'r gyfrol yna yn cario enw Dafydd ymhlith y golygyddion yn dyfod gwrs oedd yr un flaenllaw. Ond y gyfrol dan sylw heno ydy gyfrol ddiweddaro fel dwedes I, a Iaith Oleulawn ydy enw'r gyfrol. Dyma hi newydd gael ei chyhoeddi gan wasg Prifysgol Cymru, Iaith Oleulawn, cerddi Dafydd ap Gwilym. Geirfa Dafydd ap Gwilym. Geirfa Dafydd ap Gwilym. Be ni di si? Wel, o'n I. Ia, ond mae yna ddyfyniadau o'i gerddi fo yn y gyfrol. Y geiriau, ia. Gyfrol yma am gerddi Dafydd, a fi fath o groesffordd ieithyddol, ac roedd y 4edd ganrif ar 10 wrth gwrs yn ganrif ddiddorol iawn gyda llawer iawn o fynd a dod yma. Dafydd yn cyfeirio at hynny yn y gyfrol. A hynny'n dod wedyn, a geiriau newydd o sawl cyfeiriad ac wrth gwrs, mae dyfeisgarwch a greidioldeb Dafydd ap Gwilym ei hun yn allweddol yn hyn. Wel, da ni eisiau sydd wedi clywed llais Dafydd croeso. Mawr Dafydd, llongyfarchiadau ar gyfrol arall, hynod o ddiddorol, am Dafydd ap Gwilym. Fe soniais I bod 20 mlynedd ers pryd chi wedi bod wrthi yn y maes ac yn ymhel â Dafydd. Pam y diddordeb cychwynnol yna a sydd y datblygodd o? Ie, wel, dechreuais I astudio cerddi Dafydd ap Gwilym fel myfyriwr israddedig ym Mhrifysgol Caergrawnt yn ôl diwedd y 70au. Ac oedd y profiad yna ynghlwm wrth y profiad o ddysgu'r iaith Gymraeg ei hun. A dwi'n licio meddwl bod Dafydd ap Gwilym wedi'n ysbrydoli I fynd ati I feistroli'r Gymraeg. Dwi'n honni bod hi'n darllen I gerddi yn y gwely bob nos, fel wedysach chi, ond yn sicr oedd y ddau beth ynghlwm wrth ei gilydd. Ac I fi, wrth gwrs, fel dysgwr o Sais, roedd pob gair yng ngherddi Dafydd yn newydd sbon I fi. Lle I Gymr Cymraeg, mae llawer iawn o iaith yn gyfarwydd yn dal yn gyfredol heddiw, felly dyw'r geiriau ddim yn ddieithwyr I gyd, mae'r rhai, ond llawer iawn yn hollol gyfarwydd. Ond I fi, yn dod o'r tu allan fel petai, roedd y cwbl yn newydd, a dwi'n hoffi meddwl mewn rhyw ffordd bod hynna wedi rhoi golwg wahanol I fi ar I iaith ar y cerddi. Mod I wedi goffa gweithio'n galetach mewn ffordd I fynd dan groen yr iaith, y geiriau, y cerddi, a wedi strafaglu yn balfalu mewn ffordd I geisio canfod yr ystyr yn y cerddi yma. Yn y dechrau, peth wedi dod yn haws dros y blynyddoedd, wrth gwrs, wrth I fi gynefino, ond oedd y dieithrwch na o'r dechrau, dwi'n meddwl, wedi bod mewn rhyw ffordd yn llesol gobeithio. Ac efallai wedyn yn rhyw fath o abwyd I chi
ar hyd y blynyddoedd mae'n debyg gofnodi a nodi sylwi a gymchwilio ymhellach. Ac wrth greu'r llyfr yma, mae'r llyfr wedyn yn seiliedig ar yr ymchwil na wnaethoch chi fwy na lai dros y blynyddoedd. Odi, yn hollol. Ar y dechrau o'n i'n astudio geiriau unigol fesul un fel petai mynd ar ôl un neu'r llall. Ond dod i sylweddoli wedyn bod angen astudiaeth gyflawn i gisio deall sut roedd ei eirfa yn gallu bod mor gyfoethog, mor amrywiol. A wrth gwrs, y peth mawr yn hyn i gyd, fel soniwch chi, oedd y cyfle i arwain tîm o ysgolheigion yn gweithio gyda'n gilydd i baratoi golygiad newydd sbon o gerddi Dafydd, gyhoeddwyd ar-lein yn lle cyntaf, ac yn rhedeg am ddim fel Dafydd Gwilym.net yn 2007 ac wedyn fel cyfrol cerddi Dafydd a Gwilym. O'r rhan o'r gwaith yna, oedd rhaid i ni benderfynu mor agos a phosib beth yn union oedd testyn cerddi Dafydd yn wreiddiol, a hefyd roedd rhaid aralleirio'r cerddi Gymraeg modern a chyfieithu i'r Saesneg. A felly o'n i'n cael yn gorfodi i benderfynu beth oedd union ystyr pob gair yn ei gyd-destun, sut yn union roedd Dafydd yn defnyddio geiriau fel hoiw, geiriau fel mwyn, geiriau sy'n digwydd i ginio weithiau yn ei waith. Mae modd cymharu pob enghraifft a ceisio gweld beth yn union oedd goblygiadau gair. A felly roedd hynny yn ddisgyblaeth dda iawn, dwi'n meddwl. Dyna pryd sylweddolais i bod angen astudiaeth lawn i geisio egluro'r cwbl. I fi fy hun yn lle cyntaf, a wedi'n gobeithio i ddarllenwyr eraill nawr. Ac wrth i chi grybwyll rhai o'r geiriau yna rwan, mae amryw ohonyn nhw wedi newid i hystyr wrth gwrs. Wel, odyn. Dros yr degawd allan y canrifoedd. Ie, odyn, yn union, felly dwy nôl at air fel hoiw sy'n air ddiddorol iawn. Ond odyn, mae hynny yn rhywbeth sy'n digwydd. Mae yna rhyw ddeuoliaeth fan hyn mewn ffordd, achos mae yna eiriau yngwaith Dafydd sy'n gwbl gyfarwydd, a sydd wedi aros yr un fath geiriau fel myned, a dyfod, a gwrando, a clywed ac yn y blaen, a gweled. Mae rhain wedi aros yr un peth, hyd y gwni, a wedi mae yna eiriau mwy cymleth, ansoddeiriau yw'r llawer ohonyn nhw, sydd yn digon dyrys ac yn newid fwy nag unwaith dros y canrifoedd. Felly, fel mwyn paratoi i gyhoeddi'r astudiaeth yma, mi oedd angen cryn dipyn o waith caib a rhaw o ran dosbarthu geiriau, gwahanol fathau o eiriau, o ran rhestru geiriau sy'n debyg i'w gilydd, ac o ran cyfri enghreifftiau wedyn, mwyn gweld pa eiriau sy'n digwydd amla. A jyst o ran diddordeb, wrth i chi sôn am gyfri enghreifftiau, mi ydych chi o dro i dro yn dweud, mae'r Dafydd ap Gwilym defnyddio'r gair yma 11 o weithiau ddwedwn ni. Ydy'r dechnoleg wedi'ch cynnyrthwyo chi yn hynna o beth yn y blynyddoedd dwytha? Odi, yn union. Wel, fel rhan o wefan Dafydd mae yna beth ni'n alw yn fyne gair. Hynny yw, mae'n electronig, felly chi'n gallu canfod pob gair yn ei waith a chi'n gallu clicio arno fe a gweld yr holl enghreifftiau, eu cyfri nhw. Mae jyst eisiau bod chydig yn ofalus gyda pethau o ffurfiau treigledig ac yn y blaen. Mae gair yn gallu digwydd mewn un ffurf a geiriau cyfansawdd ac ati. Ond, yn y bôn, mae hynny yn helpu fi ganfod yr holl enghreifftiau. A hefyd, dwi'n ffodus iawn mod i yn y ngwaith yn y ganolfan uwchhyfrydiau yn Aberystwyth. Dwi'n rhannu'r adeilad gydag uned geiriadur Prifysgol Cymru yn geiriadur Bryn Snyddol ni. A dwi wedi cael cymorth gan Andrew Hawke, y brif olygydd a'i dîm, i ddysgu mwy am hanes y geiriau yma. Mae EGPEC, fel dyn ni yn ei alw fe, yn hanfodol i olrhain hanes geiriau, i wybod beth a pryd oedd yr enghreifftiau cynhara, a beth nes i ddarganfod wrth wneud y gwaith yma, oedd faint o eiriau sy'n cael eu cofnodi am y tro cyntaf yng Ngherddi Dafydd. Mae yna swmp mawr ohonyn nhw, dros 900 i gyd. Oedd hynny yn syndod mawr i fi. A wedyn oedd angen mynd ati i ddosbarthu rheina ac eisiau deall o ble o'n nhw gyd yn dod. Rhai ohonyn nhw yn eiriau benthyg o'r Ffrangeg neu o'r Saesneg. Rhai ohonyn nhw yn eiriau eilradd, hynny yw bod gair fel diflas, hynny yw blas, a wedyn diflas, difyr, byr, difyr, a geiriau fel yna. Ond nifer fawr ohonyn nhw yn eiriau
cynradd felly sy'n digwydd am y tro cyntaf yn ei waith. Hynny yw, dwi'n dweud bod nhw ddim yn bodoli cyn hynny, dwi'n dweud hynny am eiliad. Ond mae Dafydd oedd yr awdur cyntaf i'w defnyddio nhw mewn llenyddiaeth. Rhai ohonyn nhw'n bethau nad oedd dim sôn amdanyn nhw mewn llenyddiaeth cyn hynny. Pethau o fyd natur, enwau adar fel yr ehedydd, y cyffylog, creaduriaid yr ystlum, wedyn rhannau o'r corff dynol, talcen, ffer, yn digwydd gyda gem y tro cyntaf, ddau yn trafferth mewn tafarn, mae'n brifo i dalcen a'i ffer, ag pethau cyffredin bob dydd fel rholbren, pethau fel twlc y moch, yn digwydd gyda ge am y tro cyntaf. Nawr, hyn eiriau oedd rhain, dim un awdur wedi sôn amdani nhw cyn hynny. Felly, oedd e'n mynd ar llenyddiaeth i gyfeiriadau newydd, i bethau bob dydd, pethau materol. Ie, dyna'r gwahaniaeth mawr, bod o'n debyg wedi dod ar pethau bob dydd mewn i'w farddoniaeth, pethau nad oedd falle beirdd y tywysogion yn sicr, ac falle eraill o feirdd yr uchelwyr wedi i ddefnyddio'r blaen. Ond da ni'n sôn am dechrau'r 10th ganrif ar 10, y 4th ganrif ar 10, mae'n drwg. Hanner cyntaf honno. A mi oedd yn gyfnod eithriadol gynhyrfus, diddorol, mi oedd yna lawer iawn o newidiadau yn digwydd, yn doedd, ac da chi wedi cyfeirio at y Ffrangeg ac yn y blaen. Erbyn hyn, mi oedd sawl iaith a sawl ton o ddylanwad wedi dod ar draws Gwledydd Prydain ac wedi cyrraedd Cymru o gyfeiriad yr Sacsoniaid, yr Normaniaid, y Ffrancwyr ac yn y blaen. Felly, mwy nag un iaith yn cael ei defnyddio beth bynnag ac yn gyfarwydd i rai o'r bobl yma, yn arbennig felly pobl fydda wedi cael ei ffynu ddysg fel Dafydd ap Gwilym. Dyna fe'n hollol, ie. Yn enwedig, dwi'n meddwl, yng nghyfnod Dafydd ei hun, yn hanner cyntaf 4th ganrif ar 10, dyma'r cyfnod pan oedd y Saeson wedi ymsefydlu yng Nghymru, wedi'r Gonquest, oedd Ffrangeg wedi bod yn gyffredin yng Nghymru am dipyn cyn hynny gyda'r Normaniaid, a dyn ni'n gwybod bod rhai o hanafiaid Dafydd ap Gwilym ei hun wedi gwasanaethu'r Normaniaid, felly mae'n rhaid bod y teulu wedi medru'r Ffrangeg ar sawl cenhedlaeth, felly bydde hynny yn ei gefndir ieithyddol e. A'r Saesneg yn dod yn fwy cyffredin wedyn yn y trefi, gyda masnachwyr a milwyr, trefi Castellog, ac yn llysoedd yr uchelwyr. Felly, a mae nifer y gerddi Dafydd wedi gosod mewn trefi, trafferth mewn tafarn yw'r un enwoca wrth gwrs. A felly ni'n gwybod bod Dafydd wedi troi tipyn yn y trefi yma, felly mae'n rhaid fod byddwn ni'n meddwl yn sicr fod dair ieithog yn y Gymraeg, Ffrangeg a Saesneg, ac yn medru cryn dipyn o Ladin hefyd. A dyn ni'n gweld hynny o ran ei barodrwydd i ddefnyddio geiriau benthyg, geiriau estron yn ei gerddi. Mae hyn yn gallu bod yn syndod i rai pobl faint o eiriau benthyg sy'n yna. Mae rhywun yn tueddu feddwl am iaith y beirdd fel iaith bir a cheidwadol iawn. Mi oedd hynny'n wir am feirdd y tywysogion. Yn sicr mae Dafydd yn tynnu geiriau bob man. Mae'n amlwg wrth i fodd gyda geiriau newydd, geiriau gwahanol. A'r geiriau benthyg yn amlwg yn ei plith nhw. Ond yn fwy na hynny, dwi'n meddwl bod yr ieithoedd yma wedi dylanwadu ar ei olwg ar y byd. Y ffaith fod yn aml ieithog fel hyn, siŵr o fod yn ei wneud e'n ymwybodol fod iaith yn gallu bod yn beth ansefydlog, yn beth llithrig, bod mwy nag un ffordd o ddweud yr un peth, neu bod un gair yn gallu golygu mwy nag un peth. Mae rhywun sy'n medru sawl iaith yn ymwybodol iawn o hynny, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl bod hynny wedi bod yn llesol iawn o safbwynt i farddoniaeth, yn sicr yn ei annog i chwarae gyda geiriau mewn sawl ffordd. Ac o'n i'n edrych ar y benod na lle ydych chi'n cyfeirio at geiriau benthyg yma a rhyfeddu bod geiriau fel stafell a ffenestr wedi dod o'r Lladin i'r Frythoneg, bod gennych chi eiriau fel macwi wedi dod o'r Wyddeleg yn cael ei defnyddio gan Dafydd a'r Normaniaid, a'r Ffrangeg wedyn, yr Engl Normaneg ar ôl y Gonquest, geiriau fel tŵr ac ysgarlad. Geiriau fysa ni yn mynd ar yn llw mewn gwirionedd, yn bod nhw'n eiriau sydd wedi bod efo ni ers oes yr arth ar blaid ac ymhell gyn hynny hefyd. Ie. Mae yna hen hanes i'r benthyca yma yn y Gymraeg, sawl haen, sawl ton, sydd wir yn o'r iaith Saesneg hefyd. Dwi'n meddwl bod Saesneg a'r Gymraeg yn ieithoedd sy'n fel petai yn ffynnu ac yn adnewyddu eu hunain trwy benthyca. Da chi'n tynnu cymhariaeth yn dydach chi rhwng Dafydd a rhywun o ddim yn bell o fod yn cyd-oesi ag o, sef Geoffrey Chaucer. Geoffrey Chaucer, ie. Oedd yn neud rhywbeth tebyg iawn.
Yn sicr, dwi'n meddwl bod aml ieithrwydd yn beth bwysig i'r ddau awdur yna, ac yn beth creadigol iawn iddyn nhw. Ond wedyn, chi'n dweud fyna geiriau fel petai nhw wedi bodoli erioed yn y Gymraeg, ond hefyd geiriau rhai sydd ddim yn eiriau benthyg, geiriau cynhenid, ond sydd yn dod i'r amlwg am y tro cyntaf yng nghyfnod Dafydd ac yng ngherddi Dafydd, sy'n gallu bod yn syndod. Un o'r hyn yw siarad. A beth nelyn ni heb y gair siarad ydych? A beth o'n nhw'n gwneud cynt? Wel, dwedid o'n yn gwneud cynt. Dwedid Cymraeg. Dwedid ac yn sôn, ie. Ond Dafydd, yng ngherddi Dafydd mae'r gair siarad yn dod i'r amlwg am y tro cyntaf, ddwywaith, a hynny am Adam, sŵn Adar. Mae'n clywed siarad gan Adar, a wedyn yn sôn am siarad gwyddau hefyd. Ac yn fuan wedyn, o fewn rhyw gan mlynedd, oedd siarad yn cael ei ddefnyddio am iaith ddynol. Mae Gitor Glyn ym mhen rhyw ganrif a hanner yn dweud yn ei henna'n siaradus o ŵr y dwydd. Siaradus o ŵr y dwydd, hynny oedd fe o'n parablu. A dim yn glir o ble daeth y gair siarad. O gwbl. Does na ddim tarddiad o ieithoedd eraill felly? Nag oes. Wel, dwi'n aml bosib bod y gyswllt rhwng siarad a'r Saesneg chatter, bod eisiau trawsosod y seiniau. Ond oedd chatter hefyd, yr adeg honno, yn sôn am drydar, adar. Ie, wel, da ni'n mynd i ddweud am iaith pobl. Ond y chatter dal braidd yn sothredig ac yn ddiraddiol yn y Saesneg, lle mae siarad yn hollol safonol i ni yn y Gymraeg. Dyna'r gwahaniaeth. A chatterbox yn dal i fod yn ddiraddiol i ryw raddau. Ond y beth mawr yw bod Dafydd fel petai wedi dal y gair yna ar ddechrau i rawd, ar godi yn y byd, yn tyle. A Dafydd yn effro iawn, dwi'n meddwl, i'r math yna o newid mewn iaith. Nawr, gair arall sy'n digwydd gyda'i, yn dod i'r amlwg yn iawn gyda'i, yw bach. Mae yna gwpl o enghreifftiau tua'r un adeg gan feirdd hun o bosib yn yr un cyfnod, beirdd o'r de fel mae'n digwydd bod. Ond Dafydd oedd y bardd cyntaf i wneud defnydd helaeth o'r gair bach. A dwi ddim yn amlwg o ble dath bach, chwaith, mae'n amlwg yn gysylltiedig â bychan. Bychan oedd yr unig gair cyn hynny. Dyna ni'n mynd i ofyn i chi. Ie, a beth yn union oedd y berthynas rhwng bach a bychan, dwi ddim yn gwbl glir. Ond yn sydyn mae bach yn ymddangos yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. A mae Dafydd yn ei ddefnyddio fe i gyfleu anwyldeb, am adar ac am ferched, yn enwedig am ei gariadon. A mae hyd yn oed yn defnyddio'r gair unigryw baches am Morfydd. Baches, rhyw ffurf fenywaith o bethau bach yn enw. Baches, ond mae hefyd yn ei ddefnyddio fe eto yn ddirmygus ac yn ddiraddiol. Am ŵr Morfydd, y bwa bach. Nawr, dyn ni'n gwybod, mae llysenw hwnnw, ni'n gwybod beth oedd ei enw iawn, ond ei lysenw oedd y bwa bychan. Mae'n digwydd mewn cofnodion yn ardal Aberystwyth. Da'r gwaith, a bwa bychan oedd e. A Dafydd... Cysylltiedig ar ryw lys neu gilydd? Ie, cofnodion dysgwaith ag ati, ie. Ond Dafydd newidiodd ei enw yn ei gerddi y bwa bach. Nawr, ar un olwg mwyn gallu cyngeneddu chydig yn haws. Ond mae mwy i'r peth na hynny, dwi'n ame. Achos dwi'n ame bod bach mewn gwirionedd wedi cychwyn ymwneud y teulu ag am blant. A wedyn wedi dod yn fwy cyffredin ond dal gyda rhyw flas diraddiol neu anwyldeb tuag at blant. Mae'n gallu mynd yn ffordd neu llall, ynddo. A mae blas y gair yn dal yn amlwg i ni heddiw, dwi'n meddwl, i raddau. Mae'n cyfleu mwy na jyst maint yn unig. Ac Dafydd oedd y cyntaf i ddal ar y gair yna a i ddefnyddio gyda grym gwahanol yn ei gerddi, yn amlach na bychan. So, eto, ni'n ei weld e'n effro iawn i fel oedd iaith yn newid. Wrth i chi sôn am iaith yn newid, mae o hefyd yn defnyddio rhagddodiad ac ôl-ddodiad efo geiriau.
Odi. A da chi'n gwneud cryn beth o hwnnw yn y gyfrol yn un o'ch penodau. Enghraifft, mae'n eiriau fel di-drais heddiw, does? Mae trais yn air sy'n cael sylw heddiw, ond di-drais, Dafydd ap Gwilym. Does o'n llawer o bobl neu difar am yr hyn maen nhw'n ei wneud dyddi yma. Dafydd ap Gwilym, di a difar. Di feth, heno Nant Peris, noson ddiflas, y fori, mi fydd hi'n braf ac mi fydd hi'n ddigymar. A mae'r hynna, y geiriau yma, efo di o'i blaenau nhw, i gyd yn dod o gyfnod Dafydd ap Gwilym. Odyn, a mae geiriau gyda di yn dan rhan bwysig o'n iaith ni heddiw. Wrth gwrs. Di ddweud, dibwys, pob ma di weld, pob math o bethau. So eto dwi'n meddwl bod Dafydd yn tynnu ar rhywbeth oedd yn gyffredin ar lafar, llunio geiriau trwy ychwanegu di ar y dechrau, a pob math o ragddodiad eraill. Oedd e'n hoff iawn yn ei gerddi serch, sylwysi, rhywbeth o'n i'n mynd sylwi arno fe o'r blaen nes i fi ddechrau rhestru a dadansoddi fel hyn, y geiriau gydag Mae'n defnyddio i gyfleu i berthynas, i gyswllt a'i gariadon. Maen nhw'n ymanerch, hynny yw'n cyfarchu gilydd, yn serchus, yn gariadus. Mwyn i wneud o'n fwy personol felly? Wel, ie, ydy'n mynd beth cilyddol rhwng y ddau. Fel ni'n dweud ymweld â rhywun. Felly mae'n defnyddio ymweld yn y ffordd, mae'n mynd i ymweld â Morfydd, maen nhw'n ymanerch i gilydd, a maen nhw'n ymgaru. A mae'r gair ymgaru yn air oedd yn golygu cofleidio cusanu. Felly mae rhyw flas arbennig rhyw sylwi yn ei gerddi serch ar y geiriau sy'n dechrau gyda'r rhagddodiad A mae'n hawdd i ni golli peth fel yna, dwi'n meddwl. Mae'n creu rhyw naws, awgrymu rhyw berthynas glos rhwng y cariadon. Beth wedyn am rhai o'r, da chi wedi crybwyll rhai o'r geiriau newydd yma, ond mae geiriau hefyd, wrth gwrs, yn newid i hystyr. Ac wedi newid i hystyr yn y 600 mlynedd o gyfnod Dafydd i'n cyfnod ni. Enghraifft eitha da o hynny yw'r gair rheg. Rheg? O ie. Roedd rheg yn gyffredin iawn cyn amser Dafydd ap Gwilym yn yr ystyr anrheg. Dyma'r unig ystyr rhodd felly, anrheg. Ac wedyn, Dafydd oedd y cyntaf, gan Dafydd mae'r enghraifft gyntaf o'r ystyr fodern, sef melltith llwn. Yn y gerdd adnabyddus Merched Llanbadarn. Lle mae un o'r merched yn yr eglwys, mae Dafydd yw'n syllu arnyn nhw dros ei ysgwydd yn yr eglwys, a mae un ohonyn nhw'n dweud amdano fe wtiad i ddiawl. Wtio yn air benthyg o'r Saesneg, out mas ag i'r diawl ag a mae Dafydd yn siomedig iawn am hyn, a mae'n dweud, hyn wedi bod yn syndod iddo fe, rheg y loyw ferch yn syndod iddo fe, mae'n dweud. Tal bychan, mae'n dweud, am syfrdan serch. Oedd wedi syfrdanu yn ei serch, ond yr unig dal, yr unig rodd gafodd e. Mae'r tal yn cyfeirio at hyn ystyr rheg. Ond roedd i ddiawl yn rheg yn yr ystyr fodern. Nawr, ac hefyd, petai unrhyw ansicrwydd am hynny, ar ddechrau'r gerdd honno, mae Dafydd yn rhegu cyn y ferch yn mewn ffordd, ond mae'n ymateb i'r ferch, achos mae'r gerdd yn dechrau plygu rhag llyd yr ydwydd, pla ar holl ferched y plwyf. Yn dweud, pla ar holl ferched y plwyf. Oedd yn rheg, cryf, mewn gwirionedd. Achos dyma oedd oes y pla dyn, oedd yn wir yn melltithio'r merched yna. A hynny mewn ymateb mewn ffordd i'r rheg oedd wedi gael gan y ferch. Felly mae rhegu yn thematig yn y gerdd yna. A beth oedd yn syndod i fi, ben sylweddolus i, mae dyna'r enghraifft gynharaf o'r ystyr newydd, rheg. Sut y newidiodd y gair i ystyr, dwi ddim yn gwybod, achos mae wedi mynd fel petai o un eithaf i'r llall. Hynny yw, mae'r hen ystyr yn rhywbeth caredig i roi rhywun, a wedyn mae rheg yn rhywbeth cas ag angharedig. Beth achosodd y naid yna o ran yr ystyr, dwi ddim yn gwybod. Ond nid dyna'r unig enghraifft o eiriau yn newid o rhywbeth cadarnhaol i rhywbeth negyddol. Mae enghreifftiau eraill, mae fe'n defnyddio nhw yn yr ystyr fodern yw cyfrwys.
cyfrwys yn arfer bod yn beth da iawn, celfydd, cryftis. A wedyn mae fe'n defnyddio'r gair yn yr ystyr newydd, dichellgar, ynddo fe. Gwirion. Gwirion, dibechod oedd gwirion, yn cynnwys gwir, felly yn wreiddiol. Mae'n adlais o hynna, does, mewn ysgrifennu crefyddol ganrifoedd o ddiweddarach wedyn. Oes. Mae gwirion yn air sydd wedi cadw'r hen ystyr i ryw raddau. Yn dweud i niweidrwydd, di bechod felly. Ond mae hefyd ar lafar yn wedi magu ystyr y ffôn. A dwi'n meddwl mae Dafydd oedd y cyntaf i riogrym yn i'w chwarae ar y ddwy ystyr oedd e. Felly mae duedd gwawd yn un arall, mawl oedd gwawd i'r beirdd. A wedyn gwatwaru yn ystyr newydd, a dwi'n amlwg bod Dafydd yn chwarae ar y ddwy ystyr yna hefyd. Felly oedd yn ymwybodol iawn bod geiriau dechrau newid i ystyr, ac yn ei dal nhw fel petai ar ganol y newid yna, fel bod y ddwy ystyr yn bodoli yr un pryd. Felly mae yna gryn dipyn o amwysedd yn ei gerddi, deuoliaeth ystyr, yn dibynnu ar y math yna o newid mewn iaith, fel y dweud sy'n gynharach bod iaith yn ansefydlog. Does gyda ni mynd i'w syniad be o pobl ni feddwl am hyn, wrth gwrs, achos does na ddim cyfnodion ysgrifenedig yn dod nôl o'r cyfnod yna. Yr unig beth sy'n ganddo ni ydy cerddi Dafydd a cherddi cyfoeswyr eraill, felly. Ie, nollol, ie. Anyway, dwi'n siarad yn hyderus am yr iaith lafar, a dwi'n dweud, oedd yn siŵr bod yn tynnu ar yr iaith lafar ac oedd bach yn digwydd ar lafar. A dyn ni ddim yn gwybod, gyda ni ddim mynediad uniongyrchol i iaith lafar y cyfnod. Dim ond yn gallu casglu, wel, mae'r gair yna'n dal a blas llafar hyd heddiw gair fel cecri, dweud. Ac mwy na thebyg, mae gair oedd yn bodoli ar lafar oedd hwnnw. Pethau fel yna, ond dyn ni ddim yn gwybod yn uniongyrchol, ond dyn ni ddim yn gwybod chwaith sut oedd pobl yn ymateb i'r cerddi pan o'n nhw'n cael eu hadrodd, ond gallwn ni feddwl i bod nhw'n synnu cryn dipyn wrth glywed y geiriau newydd, geiriau nhw ddim wedi arfer i clywed nhw mewn barddoniaeth o'r blaen. A mae'n amwysedd yn does am rhai o gerddi Dafydd beth bynnag gyda chi'n... Oes. Yn y gyfrol. Ie, i ddefnyddio'r gair cyfrwys. Dwi'n meddwl bod y gair cyfrwys yn y ddwy ystyr yn briodol iawn i ddisgrifio Dafydd yn yw'n grefftus ac yn gelfydd ar y naill llaw, ond hefyd yn glyfar iawn, yn dwyllodrus fel bardd. Mae gen i benod o lan y llyfr mewn gwirionedd ar amwysedd. Ceisio mynd ar ôl yr enghreifftiau mwyaf pendant digamsyniol. Mae rhai o'n nhw'n eitha cymlaeth, ond os gai roi enghraifft syml i chi, y cywydd enwog i'r gwynt. Y lles gyntaf yw y rwybrwynt helynt hylaw. Mae'n dweud helynt hylaw. Nawr, naturiol yw deall helynt hylaw yna helynt rhwydd. Dwi'n gwynt yn teithio'n rhwydd trwy'r awyr. Dim rhwystrau yn ei ffordd. Ond wrth gwrs, ni'n cymryd felly mae llaw yw'r ail elfen yn hylaw. Ond beth bethau glaw yn ail elfen? Yw llawn glaw. Ac, wel, mae'r gwynt yn dod ar glaw, ac yn nes ymlaen yn y cywydd, mae'n galw'r gwynt nyth y glaw mawr. Felly, mae'n berffaith briodol yn ei ddeall y gair hylaw yn y ddwy ystyr. Mae'n teithio'n rhwydd, ond mae hefyd yn dod o glaw yn ei cil. Felly, chwarae geiriol yw hynny, dwi'n mynd dweud bod yna enghraifft arall o'r gair hylaw yn cynnwys glaw, ond be allai bodoli, be allai fod, dyna'r peth. A Dafydd yn chwarae ar hynny. Ac mae'n debyg y bydda hynny wedi bod yn destun efallai dipyn o hwyl a dipyn o chwerthin oherwydd yr amheuaeth fydda ynglyn â'i ac sut bydda'n gwirionedd. Ie, yn union. Gallwn ni feddwl o bosib fod galw arno fe i adroddi gerddi fwy nag unwaith, bod pobl yn cael cyfle i ail randog, i bwyso mesur. Hoffwn ni glywed y darn ato. Trafferth mewn tafarn. Mae yna hanes fan hyn cael ei adrodd gan ddyn ifanc. Mae stori yn ddigon enwog, mae'n mynd ati i geisio hudo'r ferch mewn y dafarn. A mae'n brolio braidd, am ei gampau ddechrau, a mae'n dweud, ni bu segur serch. Wel, naturiol yn ei ddeall hynny olygu, doedd ddim yn segur yn oedd yn egniol iawn, oedd wedi mynd ati yn neud i orau glas i hudo'r ferch yma, oedd wedi llwyddo, wedi prynu bwyd y diod iddi hi ac yn y blaen, popeth yn iawn, doedd ddim yn segur.
Ond, a dyna'r unig ystyr segur yn iaith ni. Yeah. Ond, yr adeg honno, mae'r gair segur yn benfyciad o'r Lladin, securus, a oedd e hefyd yn golygu'r un peth o'r Saesneg heddiw, secure. Diogel, felly. Diogel, ie. Nib i segur sech, doedd sech ddim yn diogel. Ac dyna, sut y tro'n ffynu allan, yn tyfu, oedd y peth yn drychinebus. Oedd yn bethu llwyr. Felly, doedd y pethau ddim yn sicr. Ni yw'r sicr yw'n gair ni am hynny heddiw. A felly, mae eisiau ni... Nawr, dim ond trwy bori yn y geiriadur o sylweddoli a mi oedd yna ddwy ystyr i'r gair yr adeg honno. Nes i ddeall bod yna amwysedd yn y lle honno. Dyna eto lle mae geiriadur hanesyddol yn werthfawr iawn i sylweddoli beth oedd yr ystyron posib ar y pryd. Dyn ni'n colli rhywbeth wrth allan y gerdd os nad ydyn ni'n ymwybodol o'r ddwy ystyr. Mae'r adroddwr yn defnyddio'r gair mewn un ffordd, yn brolio, ond dyn ni'r gynulleidfa, ni'n wedi ar ôl clywed yr hanes, yn meddwl, mae'r ystyr yna'n bosib hefyd. A felly, eto, cyfrwystra y bardd yw hynny wedyn ni. Wedyn, mae o'n creu geiriau hefyd, ydy ar wahân i'r ffaith i fod o'n rhoi rhagddodiad ac yn y blaen. Ydych chi'n credu bod o'n creu geiriau hefyd? Mae gen i benod ar eiriau cyfansawdd, lle mae'n rhoi dau air cyflawn at ei gilydd. Diolch i chi, gair cyfansawdd oedd i mynd yn llwyr o'm hen. Geiriau cyfansawdd os ydyn dipyn o fentost i fyfyrwyr yn y coleg pan maen nhw'n darllen y cerddi yma, a maen nhw'n cael nhw'n anodd i dihongli. Mewn ffordd, dyna sydd gen i tu ôl i'r hanes y benod yma yw pan o'n i'n arfer dysgu'r cywyddau yma yng Nghaerdydd ac yn Abertawe cyn dod i'r ganolfan uwchifrydiau. Ac o'n i wedi paratoi rhyw daflen yn dangos sut yn union, beth oedd y patrymau mwyn ffurfio geiriau cyfansawdd. Sut oedd geiriau yn cael ei roi at ei gilydd a beth fydde ystyr hynny. Mi os ydych chi'n rhoi dau ansoddar at ei gilydd fel gwyn a llwyd, a mae'n ddigon hawdd. A wedyn, chi'n gallu rhoi enw ag ansoddar, a chi'n gallu rhoi ansoddar ag enw ag yn y blaen. Dwi'n mynd trwy hyn yn ei dosbarthu nhw, dangos sut maen nhw'n gweithio. Oedd y beirdd i gyd yn llunio geiriau cyfansawdd yn ôl patrymau. Patrymau sy'n bodoli yn rhan o'n iaith ni, hyd heddiw. Dyn nhw ddim yn beth llenyddol yn unig. Ond y gwahaniaeth ydy bod Dafydd wedi gwneud cryn dipyn o hyn, ac felly i fod o'n eitha arloesol yn y maes yna, i fod o bron yn mynd ati'n fwriadol hwyrach mwyn creu strocan i'r gwrandawyr. Ie, oedd cymaint o gyfle i fod yn greadigol gyda'r geiriau cyfansawdd, i greu rhai newydd, ac yn enwedig wrth gynghaneddu. Oedd Dafydd yn perthyn i'r genedlaeth gyntaf feirdd oedd yn canu cywyddau yn gaeth. Hynny yw, angen cynghanedd ym mhob llinell. Dyna'r cyfnod pan daeth y canu caeth i fod. A felly roedd angen cymorth, oedd angen canllawiau gynghaneddu. A mae geiriau cyfansawdd yn gallu bod yn gymorth i wneud hynny, mae'n cynghaneddu ei gilydd weithiau, i greu effaith fawreddog, yn tyfe. Ac wrth ateb cyfuniadau anodd, mae yna linell drawiadol gyda ge, dim ond dau air, dyddgu di waradwyddgam. Dyddgu ei gariad a wedyn oedd ei champu yn ddifau. Ac yn y gerdd gwallt Morfydd, mae o'n gorffan dydy gyda'r hes o eiriau cyfansawdd. Bab y Pengrych, Flawfrych, Flin, Llwdwn Anghenfil, Gwegeilgrach, Llwm yn ei ar, lle mae'n iach, Lledweddw, Lleidus, Anlladfegar. Wel, mae'n noson mynd dros mewn cestri meddwl wrth o'i hun. Odi, mewn ffordd mae'n dangos i gampau, a mae'n diddorol fyna fod e'n lladd ar ŵr Morfydd. Yn gwawdio i wallt a i ben beth bynnag bod yn foel. Mae'n defnyddio holl gampau y cynghaneddwr mwyn difenwi, mwyn dirmygu. A wedyn llinell syml iawn i gloi, i gyferbynnu, bod hyn yn anhebyg i'r llwyn ar ben Morfydd llwyd.
Cynghanedd ysgafn, llwyn a llwyd, geiriau un sillaf. So, dim angen, dim byd mwy i foli morfydd na jyst sôn am y llwyn ar ei fenni. Felly, oedd e'n fardd oedd e'n gallu amrywio cywair yn sydyn iawn o fewn cerdd. Oedd e'n chydig linellau, oedd e'n gallu mynd o un eithaf i'r llall. A dwi'n meddwl bod hynny yn rhan fawr o'i gamp fel bardd, fod yr holl adnoddau yma gydag yn ieithyddol i fynd o un pegwn i'r llall, i amrywio tempo, symudiad cerdd a naws y gerdd mwyn moli. Felly, gobeithio bod y math yma ddadansoddiad canolbwyntio ar eiriau unigol yn fodd i dynnu sylw at ragoriaeth i farddoniaeth. Yn ffordd wahanol o fynd ati i werthfawrogi i farddoniaeth a gweld beth sy'n digwydd yn y cerdd, sut mae'n creu effeithiau yn y cerddi. A dwi'n meddwl trwy'r amser rwysyd mae rhaid i ni gofio mae cerddi oedd yn cael ei darllen o'r rhain, ynddo? Perfformiadau oedden nhw. A gorau gyd y perfformiad, wel, gorau byd clod wedyn ar dilyniant. Wel, yn union, fel i fynd nôl at Merched Llanbadarn, dyfynnes i'r ddwy linell gyntaf, wel, plygu o'r gair cyntaf, plygu rhag ffid yr ydwydd. A wedyn ar y diwedd, mae'n dweud fod mae wedi bod yn troi dros i ysgwydd i edrych ar y merched tu ôl iddo fe yn yr eglwys. A mae'n dweud ar y diwedd fod rhaid iddo fe bengamu heb un gymar. Dwi'n mynd i ennill un o'r merched yma. Felly mae'n mynd i bengamu. Bengam wedi mynd yn sownd, wedi troi fel hyn, mae'n plygu. A mae'n rhaid fod wedi cael crynipyn o hwyl wrth adrodd y gerdd yna, yn neud y stymiau corfforol, yn tyfu'n dangos hyn, dangos effaith hyn. Mae eisiau cofio hefyd gyda llaw, mae Gwilym Gam oedd enw i dad e. Ie. Dwi ddim yn gwybod oedd e'n chwarae ar enw i dad hefyd Gwilym Gam, ond fydden ni'n gamu. Ond beth bynnag, dyn ni bron yn honni bod iaith yn beth corfforol i Dafydd y Gwilym. Mae'n sôn mewn un man amdano ei hun yn ddyn ifanc yn llawen iawn yn llawn iaith, mae'n dweud. Llawn iaith. Ni bod ta'r geiriau yn ei lenwi fe, a wedyn yn llifo allan ohono fe. Dwi'n ceisio mynd ar ôl yr elfen gorfforol yma, fel y mae'r geiriau yn cyfleu stymiau corfforol, ac awgrymu bod ni o bosib yn colli elfen yn y perfformiad. Bynnag yn Dafydd ei hun, neu hyd yn oed gan adroddwr arall, ynddo fe? Ond, bydde'n gryn dipyn o ddrama mewn gwirionedd yn rhai o'r cerddi yma. A sôn am iaith, da chi wedi defnyddio'r gair Oleulawn fel teitl ar gyfer y gyfrol, Iaith Oleulawn. A mae hi yn llawn o ymadroddion a dywediadau geiriau sydd mor wahanol i bawb arall. Does dim rhyfedd mewn gwirionedd bod chi a sawl un arall wedi dotio at Dafydd ap Gwilym bod chdi treulio choes yn gweithio? Na. Gobeithio byddai'n gallu treulio sawl blwyddyn arall. Wel, ie. Yn union. Wel, mae'r gyfrol wedi cael ei chyhoeddi, mae'r siopa i fod yn agor heddiw neu wythnos yma dydyn nhw. Ac mi fydd y gyfrol yn y siopa os nag ydy hyn yn barod. Mae wedi bod yn bresau cysgwrs efo chi, Dafydd, dwi'n gwerthfawrogi'n fawr y gyfrol, nid bod i wedi darllen i gyd o bell ffordd eto. A dwi'n siŵr gawn ni gyfle hefyd i gael sgwrs ar gyfer rhaglen o Sul ar Radio Cymru. Ond dyna ni, gobeithio bod yn cyfraniad ni wedi bod o ryw gymorth i'r Eisteddfod AmGen a bod sawl sy'n gwrando, neu'n gwylio hyd yn oed, wedi gwerthfawrogi. Yn arbennig felly, eich cyfraniad chi heno, Dafydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr da am y sgwrs. A mae'r gyfrol ar werth Iaith Oleulawn, Geirfa Dafydd ap Gwilym, y pris yn bron yn 520 ond ceiniog gan Dafydd Johnston, ac mae ar werth rwan. Diolch yn fawr iawn i chi, a noswaith dda i bawb. Diolch, Ray. Hwyl. Hwyl fawr.